Ww, fy hoff atgof fi really yw just bod yn rhan o'r cymuned a bod yn rhan gyda y pobl a cwrdd â pobl newydd. Mae wedi bod yn bleser cwrdd â pobl falle na i byth 'di cwrdd â o'r blaen, neu byth os o'n i ddim wedi gwneud y cwrs tar, so a mae wedi bod yn arbennig. Gwneud y mwyaf o beth 'da ti, so cymryd pob profiad, unrhyw beth sy'n dod lan, cer amdani, achos mae'n just, yeah, just cer amdani. Dyna mewn cwpl o eiriau, ie. Fi wedi cael swydd yn ysgol Cymraeg mis Medi, a dwi'n dod nôl i wneud cwrs meistr hefyd yn addysg. Brilliant. A pwy neu be ti'n ddiolchgar am heddiw? Ww, dwi'n ddiolchgar am fy criw bach cyfrifiadureg. Maen nhw wedi bod yn really, really helpgar ac yn, yeah, just lot o cymorth trwy'r holl cwrs.